Kasi o semi final thakya tabuk je tini ni grand finale ni dino to kwchar matro to sal motamoti koidin mankha hedi ba. O kwchar matro ko nwng keboni thani am tini ni rwchapmung rwno twi nwng keboni thani kuno tips rok ba swrwngmung rok manmani rok tong ba namani rok tong keboni thani amo hai rok. Nama kwrwi, o folk ni bagwi kisa phwrwngnai oro sir tongo. Bo phwrwngnai hinwi samani ang haiphano jora ri manliya, sak hamya kwlai thangwi. Phungni simi o khali kheno kwbawi kwbawi ekdom para mane bachai maya bahai rok hospital o kwlai kha. Swrwngwi manliya kumo hai rok wngno ta. Tabuk susto da? Tabuk khe to motamoti rak dorop ta. Rak dorop si na. Kok kwrwi tang mano de. Kintu mai chakha na kaham khe na. Kisa chakha. Aswk kaham khe chaya ko. Do, do, kok kwrwi. ORS nangwi na de. Han phai na he da. Au, au. Na hangkang ORS pai rok phai na. Do. Hwnkhe nwng khoroksa ni chini Sipaijala district ni tabuk final o kanai. Hwnkhe kwbangma contestant tongmani chini oro hai da 57 ni moto contestant tongmani. Hwnkhe 57 ni bising nwng ta khoroksa. Tei bini kwpal belai ni kaham hai diba? Bahai ma tong nwng aboni bagwi. Aswk kwbangma borokno nwng ukuluk khibiwi. Plus nwng oro gala round o phai kha. Teibo kwbangma borok malai kha. Semi final o malai kha. Hai da, tak final o nwng tini perform khainai tongo. Belai kheno khatungo tei ko. Mane aswk kwbangma ni bising tini ang khoroksa Sipaijala district, aswk kotorma district ni se khoroksa tini ang hwnkhe ba belai kheno tongthogo tei ko. Jara final o phaimaliya ba jara chokrai tongnai rok, borokni bagwi nini message tamo tongnai? Tam sanai ko bono, mane kha thwina kok kwrwi, chwng mane tei swrwngmung se mano, swrwngnani jora mano ta, omo hai ta kha ta thwidi, bwskango teibo mane kaham khe swrwngwi teibo kwbangma mane phainai mo hai aro rogo chwng participate khlai mano ta. Mane chwng swrwngte swrwngte se kwrwng wngo hai diba? Mane kha thwinani kok ya, phainai bisi rogo ba next jephru rogo hai competition wngnai, ba kubun platform rogo jephru wngnai, aphuru chwng teibo kaham khe preparation na chwng teibo kaham khe rwchapnani bagwi chwng taikno nangnai hai diba? Au. Nwng tei kaisa swngna muchungma khe hai se, nwng tamo khai tong abo kisa swng sina muchungo, ba ang nwng bai to agwi omo hai rok kunu phano ma khlai kho ba, ba ang personal bai nono siniya kho kaham khe ba. Kisa nini nok huk ba nini ma babu, family background ba nini educational qualification rok ba nwng tamo rok khai tong abo kisa swngno sai de khna mano. Ang to tabuk mane poringo tongkho hinani, ang mane paikhamu ani BA paikhamu, oko back subject tongmani bagwi ang complete khai maya kho. Hwnkhe ko ani para khe to Chandram para yang Bisramganj area, hwnkhe ani family o tongo ang, ani ma tei ani mwnai, baba khe kwrwi kha tai. Acha, acha. Hwnkhe tai nini mwnai, nini ma tai nwng, hai diba khoroksa. Norok family no samnai khoslang je. Sabo mane family no chalo. Iko ma bai mwnai ta, chini kisa rubber bagan rok kisa tongo. Abo bai ni ko soli tonglai jao ta. Acha, it means income ni source rubber simi kheto rok tong norok ni? Kheto ekani tongo. Ekani tongo na. Khoroktham chadra bungo. Bosor kaisa thang yaphano motamoti 6-7 mas le chai mano hai diba? Kok kwrwi bana na kwrwi. Nini education ba nini degree complete khaimani pore nwng ba o Tipra Idol o nwng in case jodi kwplai thangkhe to nini bagwi lama teibo phiyokjak thanai hai diba? Ba lama khulukjak thanai hai da? Ngai teisa swngna muchungma khe hai se, tabuk nwng oro, nwng o contest o final, grand final o to sat jona contestant tongo hai da? O sat jona ni bising nwng khoroksa, tei soi jona tongo. Soi jona ni bisingo nwng sabono nini sobse mane kwrak contender ba nwng bai compete khe tongma tong. Bo singer no nwng ma tong. Joto se kwrwng mang sabno se sasinai. Mane joto se kwrwng mang. Kun phan sanani kun kok se kwrwi khe ani aswk. Tobo nwng rank one sabno rwna muchung kisa. Nini pore. Sabno sasinai abo ang sana muchung liya aswk khe mane joto se homan homan joto kwrwng mang. Joto kwrwng mang na? Ba belai kaham kok sabo to. Hwnkhe tei kaisa swngna muchung khe nini aim in life rok le nwng bumti rok hinwi uansukjak. Tamo rok wngna muchung ba nwng tamo rok khainai rogo mane nwng pora suna paimani pore ba nini o rwchapmung ni contest rok no paimani yagulo nwng tamo rok wngna hinwi uansukjak. Ang to muchungma khai khoroksa teacher wngna muchungo. Teacher wngna muchungo na? Saimanya ta bahai bongno. Acha, nwng teisa swngnani muchungma khe hai, in case nwng Tipra Idol o kwplai wngkha, prize money mankha, scooty bo mankha, scooty to chaloknai hai da. Phiya ba prize money rok nwng tamo khainai rok hinwi uansuk, bumtwi samung rogo nwng thepanai hinwi uansuk. Ang prize money tongmano ang manwi thangkha hinkhe to. Ang joto ani mano yaphari rwbainai tangwi khe bo belai khe kosto khe chwngno twi dului tongmani ba. Bono no yaphari rwbainai hinwi uansukgo ta. Omono bade kisa misa je tongmani rokno. Nini singing ni upor ba rwchapmung ni upor nwng abo thepanai rok hinwi uansukgo. Abole, abo ma. Karon norok classical o saregama norok swrwngjak da, nwng swrwngjak da ne? Ang kun phang swrwngjak. Swrwngjak ya, na haino inborn quality se, da haino rwchabwi tongkha, ba rwchap, rwchap, rwchapmung se rwngkha hai se. Classical rokno nanai hinwi nwng uansukjak hai diba? Uansugwi tongo. Da. Omo to kaham kok se, tei kaisa swngna muchungma khe si tabuk nwng in case Tripura Idol wngwi thangkha ba kwplai wngkha. Omo se kuchuk berani je amtwi challenge like Indian Idol, Abo Saregamapa rogo le nwng thana rok hinwi nini khao uansukma rok do tong? Uansugwi de tongo. Saimaya ta bahai wngno. Mane chance man hwnkhe thanai. Chance mankhe thanai. Ba kon ke paiphlaiya hambai. Main kok khe tini jora belai kom. Karon te adha ghonta ba ghonta kaisa hwnkhe nongni competition chengwi thanai ba grand finale chengwi thanai. Ang bagwi nwng bai tini aswk kok salailiya. Aw do sir. Ul rogo jephuru chwng jora man phinai, aphuru chwng teisa salai phinai. Hinkhe jodi nwng kwplai thangkha to kok ni kwrwi khe aphuru man ma salai phinai hinwi ba. Ang bagwi nono paisa bo kok sana muchungo. Nono best wishes rwna muchungo. Kha kaham. Ibai tei all the best. Kaham khe perform khaidi. Tei kwplai wngdi hinwi ang nono wishes khaina muchung ta. Tabukni bagwi aswk no. All the best. Okay.